Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, nej cem caum kuv, kuv coj nej mus xyuas kuv cov nceb dawb nag hmo es nphau tag ces kuv ho tuaj muab tum tag. Ces saib zoo li cas na, hnub no muab tum li no. Nag hmo tum ib hnub tsaus ntuj kiag, tum li no na. Muab nws tum li no nej nrog kuv mus xyuas na, seb nws mus zoo li cas. Kuv cia li tso hauv phab li no los xwb tiag, ces kuv tum li no. Qhov no yog kuv tus nyab mas nws keej kawg. Ib leeg nram no tum tau xya thiaum. Thiaum tom no, ob thiaum nyob ob sab li no. Ces nej nrog kuv xauj seb nws zoo cas na, tum lawm zoo nkauj kawg thiab os. Kuv tso li no xwb rau qhov hais tias kuv tseem tsis tau ua lub hab los ntim ces kuv tso li no ua ntej tso, seb nws zoo li cas na, kuv tso rau nej saib. Kuv lub tsev no ntim tau, yog hais tias kuv ntim kuv ua siab siab rau puag saud ces ntim tau li uas 7,000 los 8,000 na. Tab sis mas kuv ua qis kuv tsis tau ua siab ces kuv lam ua li no ua ntej tso. Yog hais tias tom ntej no yog hais tias nws zoo li lub siab xav lawm no ces kuv mam li muab nws txuas ntxiv rau sab saum ub yom, es kom ntim tau li xya yim txhiab tso, xya yim txhiab lub na. Yuav kom yus lub siab nyiam koj mas yeej yog 8,000 tej ntag, 8,000 tej mas thiaj li txaus li yus lub siab ntshaw na. Qhov no kuv nyuam qhuav ib hab ntawd ntawd xwb. Ces kuv ua li no na, kuv ib lub farm hem dawb nyob tom farm ces kuv yuav ua li no. Tso rau nej tsoom phooj ywg sawv daws saib hais tias ho caum caum kuv ncig xyuas kuv tej hauj lwm seb kuv ua mus zoo li cas, nej ho caum kuv thiab nej ntsia kuv seb kuv tum tau zoo li cas. Nag hmo mas tsis zoo nkauj kiag li na, vau li vau xwb mas. Hnub no ces muab kho lawm zoo nkauj kawg li lawm hnub no. Yog raws li yus lub siab xav xwb ces yeej xav tias tej zaum yuav tsis paub lawm lauj, tab sis kuj tsis paub li thiab tiag, rau qhov nws hnyav heev. Dab tsi los yog yus ua yus li ces yus yeej ua tau kaj siab dua, tsis muaj leej twg khoov yus thiab. Yus ua yog yus tug ces yus ua yus nai os ib tsoom me phooj ywg. Yog ua dab tsi los yog yus ua yus nai, txhob muaj lwm tus los ua yus nai los khoov yus ces yus nyob tau kaj kaj siab. Tiam ntau thiab tsawg los yus txaus siab rau qhov yus ua, yus txaus siab rau qhov yus muaj, es yus tsis tau mus nyuaj siab nrog leej twg, tsam lawv yuav hais yus, tsam lawv yuav txhib yus na. Es qhov no yog kuv lub farm. Yog li wb ob niam txiv xwb mas raws li lawv cov phooj ywg uas lawv ua mas lawv tias npaum li no mas wb de tiag no, wb ob niam txiv xwb os. Cov no ces los mus de lub sij hawm thaum uas ntxov ntxov xwb no na. Tus tswv uas xa rau wb no ces nws yeej hais tias thaum koj yuav xa mus pob rau tom kiab khw ces koj yuav tau sawv ntxov puag thaum 2 moos. Ib yam cov neeg mus ua teb ntoo yas kiag no na, 2 moos ces koj muab tag los ces koj tseem los txhem tag ces koj yuav tsum xa kom tha lawv lub tab laj thaum sawv ntxov lawv muag no khwv kawg thiab na. Khwv kawg thiab tab sis ua dab tsi los yog yus khwv yog yus li, yus khwv yog yus tug, yog yus li ntiag tug ces yus txaus siab os. Ces kuv los nyob li no, Hnub no, ob peb hnub no tsis los nag thiab nws ntxoov ntuj. Ces rub dej puag saum no los siv thiab los mus ywg, muab dej teem rau saum no. Ces txoj xaim ywg, ces txuas xaim tom no los. Ces txoj xaim no yog txoj xaim ywg na. Yuav siv cov ywg li no xwb thiaj li. Dej los loj kawg thiab, dej muaj ceem kawg. Cov dej no mas, cov dej no dej qab qab kawg na, tsis tua tshuaj tsis tua chlorine dab tsi li. Khawb puag hauv nruab tid tuaj xwb ces cov phooj ywg lawv tuaj haus lawv yeej tias ub qab no na, cov dej no qab qab no na, cov dej no na tsis tsw ntxhiab thiab, dej qab qab kawg. Cov phooj ywg uas lawv tuaj khawb qhov dej thiab lawv siv siv cov dej no ces lawv tuaj sim haus ces lawv tias nws qab kawg no na wb cov dej no. Ces nyob li no, kuv cov uas nim no maj muab twb loj loj lawm lauj. Kuv cov maj muab kuv los cog twb luaj li no, twb hlav nplooj ntau ntau li no lawm. Tsoom me phooj ywg, cas yus ntshaw ub ntshaw no los mus cog me ub me no, tsob loj ces loj lawm. Tsob uas nplooj liab liab ntawm no mas yog ib tsob uas nim no maj muab es nws qab kawg, nws lub noob me me ho nws qab qab na. Ho tsob nruab nrab no ces yog uas maj las nyais, ho ob tsob tim no ces yog maj khiaj. Maj khiaj no yog xyov lus Hmoob hais li cas yom. Ob tsob no ces lawv hais tias cog li ob xyoos xwb ces tau noj no na. Tej lub txiv loj loj kawg cov maj khiaj no na. Nyob tom farm tiag tiag na, nyob tom no mas tsev pawg lug puag tim no tab sis nyob tau kaj kaj siab os. Sawv ntxov tsees no mas me cua nplawm ntws ho me noog quaj ntshoo nrooj mas nyob tau kaj kaj siab. Txhua yam yus nyob raws li yus txoj kev ntshaw, nyob raws li yus lub peev xwm. Phem thiab zoo los yog yus li ces tsis nyuaj yus siab na. Ib tsoom me phooj ywg, kuv tsom tsom li no rau nej saib es kuv tseem tshuav lwm qhov kuv mam li thaij rau nej saib na, es nej caum kuv saib tej no. Ib hnub loj lawm zuj zus tiag tiag, tej me txiv no ib hnub loj zuj zus, leej tib neeg ib hnub laus zuj zus los. Es peb los ua neeg nyob qis lub me ntiaj teb no ib vuag dua xwb.